Belakanlah hamba sini kongkui TV na tamling kangke sung tini baro tarigo sung tini Daniel nukongko kinti IP sini beri beda kongkui nai sung tini kaisa meeting khalai kya meeting khalai tala sini sung beri ni konven ada songka beri ni konven bukan sih bina mala bina rari debar mana sung konven apa kya sung painai tarigo edisio hayake Agartala sung beri dong ni full place komite khlaijak nai tini motamoti sung convener songkha tai 10-12 jona member songkha tai adina sung khlai nai adina beri dong ni komite khamane porebo selarong ni komite khajak nai selarong ni komite mane iya dong komite khajak nai tai khamane pore hangka sung sini samung butang rok bahai nai sung apur ke sung kami sing kami tanggo kora sangnai khok okra sangnai sini raja tongo raja bai sing salaijak raja go sijak tamni hangke sini hatabu tongkho borobu tongkho kamibu tongkho angsobu tongkho angkorbu tongkho netarobu tongkho sing tabuk tibrahani borongo sing tabu sabnani sing sangni tonggo tai khlai cham khlai tonggo tamni hangke sini borong do pharokno sini borok dah farok baksa drak sawi ligla kan tong ya baksa sini beri besarok wan sarok bai kaja tong ya singo bono no thanga nang nai tak sini beri rok komedi khamarok bong onek engko tong onek guruত্বপূর্ণ bong dai to tong beri besarok nos tong sanai kri kya beri ma salai nai okra ma salai nai takhu ma salai nai go abang bang no chin tu vc sing besanggo ang 18 tariko dili thangi tong rashtrapati balai nai Home Minister malai nai, tai Prime Minister malai nai sin dabi rong 19 दफा sin je dabi sukti phaimani abono sung sanai samani porebo sung joding ya ka sung sini agini tongo sung koto thana bai nai biri pore ka sung rasro songo thangal nai sing tai haike tongoi chaglia sin da phana sung phiaka nang sinai sin da phana sapane nang sinai tamni hangke angmiao kabangman ya tarabai minister kok sabai kya borok tamosa BJP rok sawo sini kaisa kothon tantro tongo citizenship amendment bill no tuine ang samani tang nong buku buku jagoi tong nong tangai haigeng tong sing nong tamui ingoi ni sing biji phaina in saka sing phaimenia nong ni tam kunung ideology groi sing sini patin songa tong sing buku ai klong bai yani sing minister sai tong kha sing obagoi no sing sini oda pharo sini neta rok no sing kotor ke MLA ni chogi ro aro thangangke ko niyam kanone khajago bong buku jau sai mai ani chao sing kau mai ke tai tonya sing sini man phajo sing sanai sini asal kau sing sanai phiaba bubai sing walai ya sing bai sing tau sanai nai asal sing kau mata ka belakan hambai